apo tu lai? Ini. Ini, mano lo kah? Ongan kantuak mato den, eh. Batelpon urang penting. Lo. Dak masuak. Weh, salah nomor. Ulang telepon nomor leh. Urang sibuk ko yo payah. Lo. Ah, kan dak jo nyangkik mentang-mentang sibuk nak manolong payah lo. Dek kaparluan partai ka mano ka den cari suaro ni? Pemuda nak lo ado nampak lalu. Ndak kan bisa batanyo-tanyo kan. Inyak ndak lo bisa ditelpon. Ndak ado petunjuk dek inyo. Barapo kok kanyo mintak suaro ka awak, Pak? Duduak. Eh, apo? Duduak lu. Ado apo? Ado angin apo, ah? Duduak, duduak lu. Duduak. Apo nan gang apo? Eh, ado kak kecek. Eh. Apo nan gang otan gini, ah? Eh, banyak. Eh, ka manguntungkan dek den, ah. Eh, kok lai ka manguntungkan kini, lai den namo den duduak lamo. Eh, bukan. Manggaduah jalan den ajo, ya. Bukan itu doh. Kini ko nan ka awak carito ko untuak 5 tahun ka muko, ah. 5 tahun tu janji, den nak janji duto aja, nak. Indak. Den nak mancari suaro ulang, ah. Eh, indak awak mancari suaro. Awak cuma mengenalkan ke masyarakat itu kini. Mengenalkan. Mengenalkan, mengenalkan. Mengenalkan. Jadi, kita barendong lah masyarakat dek gaya tu den, ah. Oh, kok kini, ni ndak. Jadi, kok lah duduak nyo suak, ah. Ado lah perubahan untuak awak suak, ah. Duduak isi lah naiaknyo, lah duduaknyo, ah, tu lupo kampuang, ah, den. Eh, ndak tu. Kok lah duduak tu nyo topati lo janji. Itu dah. Yo, jadi kini kok ado lai namo miliah, bisa lah. Ado sinek suak nah. Saketek. Rugi-rugi ajo kan. Yo, kok lah togak duduak suak, bisa lah. Ado pencairan dana suak nah. Ni serius, ah? Eh, serius, serius. Jadi, bisa lah dicari-carian agak-agak 50 RT ko dapek dek awak, ah. Tamasuak Datuak, tamasuak Datuak nan mamiliah bisuak. Ah, ado snack dari 50%, ah. Eh, itu dibagi-bagi samo rato lah bisuak. Apo, bagi-bagi rato, beko den lah payah-payah mancari kan, dapek sangenek, ah, bialah indak. Tu, pandai-pandai atasan awak lah suak, ah. Ah, kalau nan banyak, nan elok, ah, tu ang, nan pandai-pandai. Model-model awak kini ko awak mancarian, jadi kok lai namuah Datuak mamiliahnyo bisuak, ah, bisa lah. Duduak. Atau kok nalo di den cek, ang suruah den miliahnyo, nan mano urang nak obek den? Eh, urangnyo yo ndak siko doh, nyo jantau ini. Den pikia-pikia ni takuik kecek ang tu nak. Ci suaro ang cek ang nak. Suaro urang di kampuang ko ndak ado nan ilang nak. Eh, dah, awak mancari suaro, cari suaro. Iyo, suaro urang tu ndak ado nan ilang siko, nan lai basuaro sado urang siko lah. Suaro urang siko tu. Yo. Ndak, den nang kolak-kolak lai kini. Indak, indak. Ang kakau kolak tu kundu, kawan. Indak, bukan ngolak-ngolak, magiah kabar barito gitu, ah. Iyo, sabana lah ndak ndeh, deh. Maloyo-loyo paruik den, sakik paruik den mandanga carito. Eh, tu. Jam 2. Liek den set, eh. Deh. Neng mancelek, ah. Bek, kan? Deh, deh, deh. Gila ni, ah. Apo, Ra? Tak, bumbung dah obeh, eh. Ngoso-ngoso kau minta-minta pilih, eh? Efek apo nyo, kawan? Tak duduak. Tak duduak. Oh, iyo nyo tahun kotang nyalek, nak. Dak lalu tang, dah mungkin taduduak di maleset sinek. Agak miriang sinek. Utak anu malenceng jadi agak Koniang. Agak koniang saya. Ang, Ang, dia den sudah. Ade, ade. Ade, ade. Ngangkang ni ka den siko lah. Yo, baliak lah, baliak lah, lah. Baliak lah, ni. Yo, yo. Seteng. Mano si Pandep ko? Kecek jam 8 ko lah jam satangah 9 ari ni, inyo alun juo tibo lai. Halo, Pau, kopi satangah. Yo, manih. Telepon ajo. Halo, sahabat. Iyo, kalau di lapau ah. Jan makan lo di rumah lai. Siko ajo makan, makan, ngopi, minum, tonang. Ka siko jo le lu. Bahas nangko batang saketek. Ah, jadi, jadi. Ayo. Ah, sip. Ah, waalaikumsalam. Lah bilo kopi satangah, inyo alun juo tibo lai. Samo manunggu kobek anyuik kan. Antah iyo sampai antah indak kan. Oh. Lamo lai. Dia. Oh, meeting ah. Ah, 5 minit deh. Ah, lah. Up. Banyak bona gaya. Assalamualaikum, dunsanakku. Sahabat. Agak talambek ambo. Iyo, talambek saketek. Duduak ambo, dak? Iyo, duduak lu. Ambo cari kursi dulu. Cari kursi. Iyo, cemooh lah ambo deh. Dak ke. Ai, saketek mah, sabanta. Ah, lah, tak ada. Ambo ado perlu. Itu biaso. Lah ngopi deh? Iyo, lah duo kali. Lah ngopi deh? Urang kadai. Pi susu satangah. Yo, pi susu, Cek. Ah, iyo, pi susu. Pi susu lah. Sakorek. Yo. Iyo, tako ambo babelong-belong, ah. Baru sampai siko. Babelong-belong lo. Yo, mau deh. Ado biaso. Ah, ndak itu lah. Mambahas nan kotang saketek. Tidak, siko lah duduak. Tarang lah, pada lamo. Ambo maimbau saudara siko mambahas-bahas nan kotang. Jadi, wak po, nan awak sobuik patang. Iyo. Aman, aman. Lah dalam lingkup awak. Dalam kendali. Dalam kendali. Suaro ni nak pacah. Dak, aman. Aman. Bulek. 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 Itu nan ambo sobuik. Ha, kiro-kiro barapo persen? Ah, agak 80%. 80%. Ndak bisa 80%. Bulek jadi 100. Satu, yo. 100. Kendala ciek. Ha. Iko. Ah, iyo. Itu kendala. Duduak ambo isuak. SK PNS manimo sanak. Dah dalam tangan. Aman. Aman, kalau itu aman. Bisa ambo berarti. Ah, itu. Jadi, kini, ayo imbau masyarakat tu. Visi misi kan harus sampai minta. Ha? Aman, aman. Dibulekan suaro ko. Nah, itu lah, dah kendali awak. Itu. Isuak. Sanak, nah, kok agiah suaro 100%. 100%. 100%. Ah, itu nan paralu. 100%. Sapakek? Sapakek. Kopi lu, bek ko jadi raga-raga se lai. Jadi, tabukak nah. Iyo, tabukak. Kalau dapek kopi ko, agak tonang. Ado ciek masukan dari ambo. Ah, apo tu saudara nak samo-samo kito donga lo, eh? Iko ni. Nah. Masalah jalan. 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 Ah, jalan ilia, jalan mudiak? Sabolik. Sabolik. Sabolik kampuang. Ah, apo kendala? Ilia mudiak balubang. Ilia mudiak balubang. Mudiak balubang. Jalan ajo. Iyo. Ado solusi dari Dunsanak dah. Eh, solusinyo dari awak tantu itu. Ah, duduak ambo bisuak. Jalan ko, ambo aspal tigo lengkek. Di ateh ambo agiah tembok. Rancak, nah. Rancak. Jalan ni pagodang. Kini jalan tu dak bondai. Dak, dak ado. Bisuak ambo buek bondai. Barapo buah? Kida kanan. Kida kanan. Bondai. Rancak. Di bisuak dibaok alat, dikali jalan tu bisuak, dibuek bondai. Ah, jadi aia nak minum bondai ka jalan dah. Nak minum aia ka jalan. Masukan lain ado? Itu nan takotan awak. Itu nah. Ah, itu lah. Baliak ka carito partamo ko. Ah, tantu yo suaro. Ambo yo mintak tolong. Ah, nan urang pun mintak tolong. Saandainyo taduduak ambo bisuak, insya Allah lah. Hah? Ah, insya Allah. Duduak. Kalau duduak ambo bisuak, perbaikan jalan. Kini bondai kan musim apo? Musim hujan. Ah, tasumbek. Bisuak kito kali pakai alat. Dipagodang bondai tu bisuak. Pambangunan ateh ko diagiah sado. Nah. Nah, rancak program, eh. Nah, jadi tu. Kalau ado taraso di saudara, ka awak, sobuik ajo lah. Apo nan ka mungkin, atau nan bisa ambo tolong, ambo tolong bisuak. Ambo salurkan pendapat masyarakat ka dunsanak bisuak. Iyo, nan penting baliak ka carito partamo. Suaro. Kok dapek dibulekan ka awak. Jadi suaro jo masyarakat ko aman. Itu nan paralu. Bentar. Halo. Ih, saudara. Ah, iyo, sabanta lai ambo ka situ. Ko sadang di kampuang sabalah. Ai, iyo, meeting saketek. Ha. Ambo ka situ lai. Ah, iyo, tunggu sabanta. Yup. Nah, waalaikumsalam. Lah. Ko, kampuang sabalah. Ado panggilan. Eh, nanti suaro lah. Ah. Dak itu doh. Ah, ambo ansu dulu deh. Ko kopi barapo? Tanyo kan apo? Deh, dompet tingga. Tingga? Tingga oto ah. Jauah ah? Eh, dak, muko kan. Baliak sakali. Ai, boleh. Bo nyo putih tingga. Dompet tingga oto. Lah. Tunggu sabanta, eh. Iyo, iyo. Lamo lai dak? Ko lah jam 2 lai lagi dah. Alun juo baliak lai. Langik tu cuma tu manunggu ah. Dak bitu doh, Da. Awak nanti dunsanak awak ko nan ka duduak, Da. Dak paralu den nan taduduak kini, Da. Kini ang bayia kopi den lah. Lah jam 2 lai dah, ah. Lah. Eh, nanti lu. Dunsanak ambo dako tu inyo piti. Eh, alah. Mato lah podi, ado manunggu. Tako lai. Ka mano kok inyo piti? Ka baliak. Dak baliak yo. Awak tabayia. Oke lah. Den tunggu yo 5 minik lah. Di lah. Lamo lai, ah? Eh, lamo. Eh. Baliak lah. Talambuik den ditangkai sapu kan. Lah, baliak lah. Buek bon dulu dah. Buek bon lah. Baliak je lah. Yo. Caleg apo? Nan ka duduak, ka taduduak, nak jolek den. Baliak lah dah. Anjing tu. Salam. Apo kaba? Oh, ko ado. Pilih deh. Jan. Jan sampai salah pilihan. Mancaleg. Lah. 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 Nah, nah. Oi. Kalian pilih den suak deh. Biaso je lah. Ka mancaleg suak. Ang pilih den. Datuak. Pilih den. Nomor? Nomor 1. Oi. Oi. Ha, apo? Biaso ni. Kalian baduo pilih deh. Urang keceng kolor.